uhlale kuyo. Jesus. Njengokuba isebe lingenakho ukuqala isiqhamo ngokwalo lingahlelanga emdibeni, ngokunjalo aninakho nani lingahlelanga kulo. Amen. UYesu uthetha ukuthi masihlale kuye. Uthi isebe lisalingahlala emthini. Uthi hlalani kuyo nami ndihlale kuyo, njengokuba isebe lingenako ukuqala isiqhamo lingekho kuyo. Isebe aliqhamuki likho emthini. Umthi lo wakuYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. So uthi ke masihlale kuye sizokwazi ukuthwala isiqhamo kakhulu. Noba kunzima kangakanani apho ndifuna uya khona, bendingajonga le bhisi ke sendithi le bhisi bendijongele ngapha. Jesus. Kati qelele kukulazalapha. Hallelujah. Noba kunzima kangakanani ezantsi emhlabeni, Jesus. into endizayithetha apha kukuthi hlala kuthi Hallelujah. suka noba uva ubuhlungu kanye ngokuva ubuhlungu akamkanga uThixo kuwukhoza. Hallelujah. Unawe ngamaxesha onke, ukugadile, ukulondolozile. Ndiyazi ke thina xa siva ubuhlungu ngoma ii-pains azisuki, intlupheko ihlele emagxeni, siyakhawuleza ukusuka sithi inkonzo akakho nto ayenza uThixo kuthi siphumele ngaphandle, kanti uThixo ukhona unawe ngamaxesha okunathi ngamaxesha onke. Amen. Ngoba asimboni ngokwenyama, ngokomoya uthi ndinani, le nto qinisekani ukuba ndikhona. Ndingena nawe kwabo bunzima, ndikunye nawe, ndingenenye nawe. Jesus. Andikushiyanga ngasemva, ndikubeke ngaphambili kum, ndikhona. Jonga apha kum, yonke into yizise kum. Thetha nam, ndiza kukuva. Kuloo nto uyifunayo, kwabo bunzima ukuvayo, kwezo ntlubo uzivayo, guqa ngedolo uthethe noThixo. Nothi nam mamumafu noThixo wakho, uthethe ucele kuba yeyiphi le nto uyivayo ibuhlungu kuwe. Sebenza kufumani, thandaza, sukudinwa. Siyadinwa ke thina sithi kudala iminyaka 4 kwenzelwe umntu ofika izolo enkonzweni wawufumana umsebenzi. Amen. Sukutyhafa le nto mayingasityhafisi, abanye bayabatyhafisa. Amen. uThixo uyalungisa bethunani, sonke uyasilungiselela indlela zethu esizahamba ngazo wakho hle uvula iingcango. Sonke uyasivulela ngexesha elilelakhe elingelo lethu. Amen. Thina ke siyangxama sakungafumana ukuba ayenzeki le nto, sikhawuleza siphume sidinwe. Ekuphumeni kwethu sihambe sijonga amancedo lethu uThixo angayifuni. Amen. uThixo akafuni ukuncediswa bethunani. uThixo ufuna ukuquba ke yena yedwa Thixo. Ibe nguye okulawulayo, olawula impilo yakho, ibe nguwe ojongene naye. Ungayotshona kwelakho uyojikela ezikolweni uyobhuqa kwezinye iindawo. Akayithandi ke leyo into. Uthi ndingumThixo onekhwele mna. So ndifuna uba ndedwa endaweni, ubuthathamna uba ulandela undishiye ubheke kule ndawo ufuna uya kuyo. Masihlaleni bethunani apha ebunzimeni, utsho noPawulos. Amen. Ethi ebunzimeni, ngapha kobu bunzima Jesus. ukhona uThixo. Hallelujah. Yena uSathane ukhokhelisa ukuthi ubunzima, masingaboni laa nto ingakho uThixo aza ngayo kuyo. Amen. Ufuna sifokhase kule nto nabo ubunzima busiphethe kabuhlungu, kanti ngaphaya buqaqawuli bukhulu. Masinyamezeleni, sihlaleni kuye, simane simcela ngenene nangenyaniso, sithi sikhe xa into ingenzeki mani noma usukume kubophe ungatyi, uthethe naye, uguqe uthethe noThixo uba Thixo ndim lo, andiboni into eyenzekayo, dala ndicela, ndiyazinikela kuguqa uthethe. And uba ikho umntu obambene naye bethunani, Nkosi yam, uqolo ufuna uqala kube kuqolo kuyena laa mntu, uzosibala indlela zakho sizovuleleka, sivuleleke ezantsi emhlabeni. Xa unento esentliziyweni obambe ngayo into akukho nto iza kwenzeka, ngoba kaloku ubambe umntu ngentliziyo, awumxolelanga. Uxolo lwethu malingathi nje pha ngaphandle, malisuke entliziyweni olu xolo, lingathi lisuka phaa kuthi nje emlonyeni uba hayi ndimxolele, kanti angaphakathi intliziyo ayithethi loo nto. Zama nentliziyo ithetha ngomlomo wakho uba ndimxolele nyhani, ndimxolele umntu. Konke kuza kwenzeka uNkulunkulu bethunani. Ndifuna ukunyamezela oku bethunani, kumandi ukunyamezela.
nami andisuka ndalapha nami mina ngisuka kunzimeni ndandiyibaza kudala apha enkosi uba ndisuke emisebenzini ndibambisa abantu kuphathwe ngahle kubiwe kuthini umuntu ungazifuna kumntu uthini but uthixo ndandingekamlanto kakuhle kakhonzi wathi wayenam nangelaa xesha ndandidakhona ngathi ndibulela nezanto wawungezenye kakhonzi undigadile ndandilila kungamandanga emsebenzini funa uyeka nasemsebenzini qha usista wam ndishaya isafundo masiko sam ndawuyeka akuthweni ndinyameza ndilila qho ndifuna ukubhatala wamekasole kubhuti ndithi ndithini ndilile emsebenzini ethi lahleke ndithi ndilile nalapho naye masithi hlala ndaseka kunzima nyhani kakunzima nyhani kasingadada ndibathi ndakahlala ku-21 ekhaya ndinomntana ekhaya sawuthiwa ntoni phinde ndithathise ndithathise fike emsebenzini kaza ngela gate qobo kuma ngathi ngasendingangeni kule gate uba andabawuthiwa into lahlekile namhlanje kanizawungena ngomfika ngomvulo qani masiya unkosi yam ndincede ndinika amandla ndibana andikhonzi ndihamba njani kakhonzi undinika amandla ndinyamezele uba ugqibele ufundayo nokwenza kuzawuba kuhle bandinyamezele uba ugqibele ufundayo nyhani ke ekunyamezele nomkhulu hayi mkhulu ngoku ekunyamezele uthixo wayenza loo nto ndanyamezela siva hayi urharha ngemigqibelo andikumufo umgqibelo ngoba ngolofumufo ngoko ufuna ndilitrain esuka ngasimammusic iyawufika nene-Wynberg iyawufika nene-town nalapho ndinyamezela ema next door ebabapha abelungu ayibo iyaphuma exesha kobe ulixhile entliziyweni ihlule ndibuzwa kwaba bantu abandixhelekile bathi mane ndiyamasile inkosi yam uyayazi uba kutheni ndinyamezele kulo mzi kodwa ndiyakufuna uphuma kodwa ndinyamezele mhla ndaphuma zange watawugqibosisa ndathi hayi nkosi ndibone ndihlele emalahleni apha so ngoku le bendifuna yenzekile ndiyaphuma uphuma kwam wathe ndibiza waba ngathi ila nto ila insurance yakho ndathi ndicela uzuyicima imali zakona ndizifuna ndaphuma ngalaa mnyaka andifuni nix ethi wena ngoku ndonele nanto andifuni nix waba ngandicenga nabantwana becala andifuni kwanele ngoku sendonele bemphefumle ndonele andifuni nix zafika